Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне яракан Ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ҫырура яланхиллех шалти тата тулаш политикӑна, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа тӗплӗн тишкерчӗҫ. Малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Кӑҫал Владимир Путин социаллӑ политикӑна пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Владимир Путинӑн 15-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Мускаври хӑна ҫуртӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта Раҫҫей правительствин пайташӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятелӗсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен тӗл пулӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова хутшӑнчӗҫ. Президент ҫырупа паллаштарнине Раҫҫей телекуравӗсем тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне тишкерчӗ, кӑҫалхи тата ҫитес ҫулхи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Экономикӑна аталантармалла, экономика енӗпе высокотехнологичный производство нумайрах пирӗн республикӑра ун пек технологисем ял хуҫалӑх енӗпе нумай аталанса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологипе фермӑсем уҫӑлса пыраҫҫӗ, ҫавӑн пекех промышленность енӗпе тоже инвестици производствӑна хурас енӗпе тоже пирӗн республика аванах аталанса пырать темелле. Ку енпе вот просто нумайрах вӑй хурса ӗҫлемелле малалла. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑл кӳрекен ырлӑхпа халӑх йышӗ кӑна мар, патшалӑх вӑй-халӗ те тӗрекленсе вӑйланать. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатассине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫавна май медицина пахалӑхӗ те ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫул та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен ултӑ сотый ҫӗр ҫине ӗнтӗ малалла ҫак налуксем пулмаҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ вӑл каларӗ 21-мӗш ҫулччен пирӗн пӗр ҫуралнӑ ачасене виҫ ҫула ҫитиччен ача сачӗсене ҫӳреме чӑнах та вырӑнсене туса ҫитермелле тесе. Ун валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑраҫҫӗ ӗнтӗ федераци бюджетӗнчен. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр чӑнах та ҫак халь пирӗн республикӑра та, Раҫҫейре те тӗрлӗрен шкулсем ҫӗннисем хӑпартаҫҫӗ. Шанас килет ӗнтӗ, президент та каларӗ, ҫак шкулсене эпир нумай тӑватпӑр терӗ, но пирӗн терӗ аякри ялсенче, аякри пӗчӗк хуласенче чӑнах та паянхи кун тӗрлӗрен те оборудованисем ҫителӗксӗр терӗ. Ҫак ӗҫсене вӑл каларӗ ӗнтӗ кӑҫал ҫулталӑк хушшинче веҫ туса пӗтермелле пӗтӗмпех тесен те. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пире ял хуҫалӑхӗнче тата промышленностьра ӗҫлекенсене мӗн калас килет ӗнтӗ? Вӑл каларӗ ӗнтӗ ӗҫ тухӑҫлӑхне хӑпартмалла терӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи, ӗҫ укҫи тивӗҫлӗ пулмалла тесе каларӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ӗнтӗ пирӗн халӑхӑн пурнӑҫӗ тата пурнӑҫӗ лайӑх енне улшӑнма улшӑнасси патне илсе ҫитерет. Хӑй ҫырӑвӗнче президент культура тытӑмне аталантарасси, ял тӑрӑхӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасси пирки те каларӗ. Культура енӗпе ӗҫленӗ май юлашки ҫулсенче чӑнах та пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ мӗн калать, пирӗн республика Пуҫлӑхӗ ҫавсене шута илсе пирӗн культура енӗпе калас пулсан Михаил Васильевич ҫак енне питӗ тӗрӗс пӑхса тесе калас пулать-и, питӗ нумай укҫа-тенкӗ хывса юлашки ҫулсенче пӑхатпӑр, нумай пирӗн керменсем хитреленсе пыраҫҫӗ, ялти клубсене туса пыраҫҫӗ юлашки ҫулсенче тӗлӗнмелле япала вӑл. Унсӑр пуҫне, паллах, вӗренӳ енӗпе ӗнтӗ культура енӗпе кам вӗренет, вӗсем валли, паллах, ӗнтӗ тӗрлӗ условисем туса пани мана уйрӑмах килӗштерет паянхи кун. Президент каларӗ, регионсене вӑйлӑрах халь поддержка паратпӑр терӗ. Пирӗн пата тӑш килсе кайрӗ Мединский Владимир Владиславович, министр культуры России вӑл, Раҫҫей Федерацийӗн, вӑл тӑш палӑртрӗ. Вунтӑхмӗш ҫултанпа регионсене укҫа енӗпе, поддержка пӗтӗм енӗпе ытларах пулать поддержка терӗ. Президент тоже каларӗ ҫав палӑрнӑ. Дом культурисем пирки уҫмалла пирки ялта. Вӑл питӗ актуальная тема. Пӗтӗм ял йышӗ килӗшӳн калаҫать пуль тетпӗр. Ялта клуб пулмасан, но тоже пурнӑҫ малалла вӑл каймасть. Чӑваш кино халь возрождение пынӑ пирки вӑл питӗ паллӑ. Потому что пирӗн халӑхӑн, пирӗн чӑвашсен ӳсмелле именно хамӑрӑн фильмсемпе. Халь хӑрах пӗлетӗр питӗ вӑл голливудский мӗн пырать, нажим пырать, вырӑсла каласан сӑмахсемпе. Питӗ вӑйлӑ пулнӑ хальччен вӑл. Но вообще 12-мӗш ҫултанпа эпир программа та пӗр развивать та пӗр модернизаци кинозала ҫӗнететпӗр эпир. Эпир халь 15 кинозал уҫнӑ. 16 даже хулара ССПле шутласан театр кинозрителӗнче. Мала тоже уҫнӑ пӗр. Пирӗн ҫумне плансем пур. Кашни районтах уҫма кинозал, цифровой кинозал, 3D кинозал. Вот и ҫак эпир кинозалсем уҫатпӑр, фильмсем ӳкеретпӗр, хамӑр фильмсене эпир унта ҫак прокат тӑвасшӑн. Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхне вӑйлатасси пирки те калаҫрӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса, вӗрентӳ, ял хуҫалӑхӗ, строительство тата ытти тытӑма малашне те пӗрле аталантарассине ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Президенчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.